Gracias por tu like en nuestra publicación desde Ipadent Lab. Te estoy contactando por este medio, por este inbox, si gustas más información. Lo que hacemos en este curso es capacitar al odontólogo con una base médica primeramente. Invitamos a nuestros cursos a médicos, sobre todo médico internista y otorrinolaringólogo, pero gente que maneja sueño en realidad. El contenido del curso es acerca de 3 módulos. Te vamos a enseñar a utilizar dispositivos de avance mandibular fijos o ajustables. Te vamos a enseñar también a que te familiarices con los estudios del sueño. Te vas a llevar de este curso el poder atender pacientes con roncopatías y síndrome de apnea obstructiva del sueño. Vas a aprender a diagnosticarlos, vas a aprender a saber a qué pacientes les vas a poder tratar. Te vas a llevar también de este curso el hecho de canalizar a otros pacientes que no los puedes atender, pero sí los puedes manejar por medio de tu equipo de médicos. Te vas a llevar de este curso el hecho de poder fabricar tu propio dispositivo de avance mandibular con los materiales y equipos que tú todavía tienes en tu oficina, en tu consultorio. No tienes que invertir en nada más. Y lo más importante es que tu paciente o tu comunidad se va a ver beneficiada por el talento que vas a adquirir con nosotros. Te invito a que estudies el curso de manejo odontológico del ronquido y apnea del sueño. No te lo pierdas.